Buenas yan håfa adai, estague i asunto gi fino' CHamoru ginen i KUAM News. Presenta ni familian-miyu gi First Hawaiian Bank. Ilek-ña i maga'håga na nangga inesgai ni Department of the Treasury åntes i na'huyong i salåppe' i All Rights Pandemic Assistance. Nu ilek-ña si Senadot Jim Moylan na esta gaige ayu giya guiya i maga'håga. Ha sångan na kinurbi ayu i attikulu gi Frequently Asked Questions pat FAQ na memo ni ma issue ni Department of the Treasury gi diha 19 gi Hulio. Ilek-ña nu gi FAQ 2.6, nu mamamaisen kao i rumisisibi este na salåppe' siña na setbe para public health emergency yan i negatibu na inafekta ni ekonomia, ya hu nå'i direktamente para i taotao siha, ilek-ña si Moylan na ineppen ayu sa' hunggan. Ha sångan i gobietnu na ti para u usa ayu i 600 miyon pesos ni ha risibi ginen i American Rescue Plan, asta ki måtto i uttimu na inesgaion ni inateresa espesiatmente para ayu na hinanao. Nu ilek-ña si Moylan na ayu na FAQ sa' sen klåru na siña ha cho'gue esta i gobietnu. Mientras ennao mafa'chuchu'i ni Revenue and Tax ayu i verification na reglamento para aplikasion siha. Ilek-ña si Moylan na ti presisu ayu na rason para u dineteni mås i inapas. I senadot siha sa' siempre ma konsidera lehislasion para u mana'suha i reglamenton kuånto siña ma gåsta ni gobetnamento, na para u ma ekstende i tiempo mås para åpas. Gi taiguihi todu siempre manma'apåsi. Mås na asunto, sa' put mahåtsa todu i restriksion i COVID-19, tuma'lo tåtte i guma' Yu'os gi nuebu na naturåt kinalamten. Gi ma'pos na uttimon simåna, mana'suha ayu i rekton dinistånsia gi guma' Yu'os i sengsong siha, ya ma sedi i manmimisa na mana'setbe todu i bangko gi halom i guma' Yu'os. Lao i ma'gas i Archdiocese of Hagåtña Liturgical na komitea, si Påle' Paul Gofigan, ha sångan na ayu para u ma li'e' i måtai gi duranten enteru ni u masusesedi gi halom guma' Yu'os åntes di i peste, sa' para u mana'påra ma cho'gue esta. Ilek-ña si Påle' Paul na ayu na kostumbre ni para u mafåna' i måtai sa' i funeral home ha' siña chumo'gue. Ha sångan mås na yanggen ti siña guihi na lugåt, siña buente mana'setbe i parish hall gi guma' Yu'os. Yanggen tåya' gi guma' Yu'os i sengsong parish hall, siña buente humånao para otro na guma' Yu'os siha ni gai ayu gi otro sengsong. Ayu i sen espås gi påtten misa, sa' siña ma cho'gue dos inufana'påcha. Ilek-ña lokkue' na ayu siha i manma-cremate i måtai-ñiha gi duranten i pineste, sa' siña ma aligao i pali'-ñiha para u mana'guaha i propiu na enterron Katoliku. Gi mås, i fine'nana na flete nu para kada simåna sa' tutuhon gue' på'go na simåna. Ma report nu i GVB na mås ki 3,700 na siya gi tres na bakunairon Korea sa' esta ma presente. Lao 600 ha' trabiha na tiket manmabende. I presidente ni GVB, si Carl Gutierrez, ha sångan na ti nina'desgånao gue' nu este, sa' mampos taftaf trabiha. Ma e'epok lokkue' ni GVB business tourist siha nu mababa siha. Lao ha komprende ha' si Gutierrez na ti siña ma chonnek mås este sa' put i tåya' manggaige na customer. Otro na attikulu put tourism, ilek-ña si Gutierrez na machocho'cho' gue' yan un familia nu maplaneña para u mababa hotel gi sanlagu na lugåt gi isla ni mafana'na'an u rinao. Ilek-ña na esta manhånao gi me'nan i Land Use Commission, ya maplaneña lokkue' para u mana'guaha hånom yan kånlet yan sewer na setbisio gi i lugåt. I uttimu na asunton fino' CHamoru ginen i KUAM News, put para u na'listo gi Departamento na Edukasion para i binaban eskuela på'go na såkkan, manmahuyong ayu siha i Community Learning Center gi isla, asta ki diha 6 gi Agosto. Tåtte gi Febreru na mes na ma establisa i Community Learning Center siha para estudiånte ni tåya' iyon-ñiha internet pat kosas technology. Sigun i release, ti para u ma ayuda ha' estudiånte siha gi finakpo' eskuela, yan para u ma supotte distance learning, yan ayuda gi homework, este siha na lugåt sa' guaha lokkue' training siha para i mainaina, difensot siha, yan estudiånte siha, gi nina'setben Google Classroom yan app, Introduction to Technology yan Seguridåt Internet. Todu i 21 na Community Learning Center siha, sa' para u fanmababa di nuebu gi Lunes, diha 9 gi Agosto. Para i mås kabåles na numeru siha para un contact, iyon-ñiha schedule fina'nå'gue, hålom gi kuam.com. Para i Guam News Network, guåhu si Ken Concepcion. I asunto gi fino' CHamoru sa' presenta yan nina'fåtto ni familian-miyu gi First Hawaiian Bank. June makes the best malasadas in Hawaii, a fact not lost on Daryl, whose brother Byron is cooking the onaga he caught at his secret fishing spot with his girlfriend Malia, who used to work for the shave ice guy, whose second cousin Vince drives the school bus ridden by Kalei, whose auntie makes the best malasadas in Hawaii. Everything here is connected, and with the new First Hawaiian Bank mobile app, you can stay just as connected to your finances. And it all starts with yes.